Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai, 2026 ning February shata 4 ya shana, lamu kap shata 5 ta 18 ya, hkyen 8 rum hpang 2 ya shana na Laiza TV buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Waimaw, Shwinyawng Byin mare kaw Sit Commission dap kawn, February shata 4 ya shana de daw, hkying 3 manit 50 PM aten daram hta, jet fighter lahkawng hte bom lahkawng lang wa jahkrat ai lam na chye lu ai. Shwinyawng Byin mare ka-ang Mawdaw Byeng Garam seng kaw wa hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai langai asak si sum mat nna, marai lahkawng hkala hkrum ai lam nga ai hte, Mawdaw sengke yawng rai yang, 10 jan mung hten za hkrum mat ai lam sagawn chye lu ai. Namhpaka mare daw 3 kaw February shata 3 ya shana de, hkying 3 aten grup yin kaw 79 mama lahtau bawm si hta ginsup kapaw la ai majaw, asak 10 ning ma langai asak si sum mat nna, marai masum gaw hkala hkrum ai lam nga ai hpe, ginram sha ni shana wa ai re. Namhpaka ginra kata mare shinggan n nga, bawm jasan jaseng ai lam hpe KIO asuya kaw na lang hte lang galaw sai rai tim, ma ni bawm si hta ginsup kapaw la ai shara gaw, MNDAA hpyen hpung ni nga ai shara kaw na re hpe na chye lu ai. Hkala sawng ai ma marai lahkawng gaw, ya aten Gut Hkai si rung hta si si hkam la nga ai rai nna, langai gaw hkala n sawng ai majaw dum nta de bai wa sai re. Samung ginra gaw laknak lang rawt malam hpyen hpung ni law ai shara re majaw, mare kaw ndai zawn bawm ginsup kapaw la nna, ma kaji ni hkra hkala hkrum ai lam jahkring hkring byin hkrum nga ai re. Mare kata hkan up hkang nga ai hpyen hpung ni gaw, tinang hte seng ai hpyen arung arai bawm ni jahkrat ayai tawn da ai lam n byin hkra, hkang zing na hte jasan jaseng ai lam tang du hkra galaw ya na hpe, ginra masha ni ra sharawng nga ai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myitkyina ginwang Alam Dumgan mare, Mali Hka makau mayan hta, Sit Commission kawn woi awn nhtawm ja htu sha wa ai lam ni hpe, mung shawa ni gaw n ra sharawng ninghkap ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ja htu sha ai lam hpe, Lamung Zup kaw dap jung nga ai Sit Commission dap ni hte mare up hkang salang ni pawng hpawm nna, Miwa lauban ni jashawn nhtawm February shata praw 3 ya shani kaw na, jak kaba ni hte ja htu sha ai lam hpe n-gun jat galaw wa ai re lam na chye lu ai. Jak kaba ni hte ja htu wa ai majaw, ginra mung shawa ni a matu hkawm sa hkawm wa lam yak hkak wa ai sha n-ga, lamu ga hten za wa ai lam, hka hkinggau gyi ru wa ai lam ni mung byin wa ai hpe myit tsang ai majaw, dai shara ni hta ja htu sha ai lam hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, Alam Dumgan mare masha ni shana wa ai hpe shi sawk Sinna Shi shiga jaw da ai re. Sit Commission dap gaw February shata 4 ya jahpawt kaw na Hpakan Mashi Kahtawng kyu hpyi bum hte Namhtun mare maga majan laja lana gap gasat nga ai ten, wai htoi bungli hte bawm jahkrat gasat ai lam chye lu ai. Jahpawt hkying 10 grup yin aten wai htoi nbungli 10 lang jan pyen kayin nna, bawm jahkrat gasat ai majaw mung shawa dum nta nkau hkra hten za mat ai lam nga ai rai nna, mung shawa si hkala ai lam nga n nga gaw matut sagawn nga ding yang re. February shata 3 ya shani Sutja Kawng mare kaw Tamma Kawng kaw na gap dat ai bawm hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai 12 hkala hkrum nna, ma kaji marai lahkawng asak si sum mat ai re. Shiga ni hpe hti shana yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.